chicos, bienvenidos a mi canal y hoy vamos a hacer gimnasia otra vez. Vamos a empezar con la marioneta que a muchos le llaman estrella, pero yo le llamo marioneta. También le llaman luna. Vale. Y la otra cosa, les voy a enseñar pequeños. Voy a dejar como un poquito para que vea mejor. Ahí. Y ponéis, tenéis que poner así la pierna. No. Así. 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 ¿Veis? ¿Qué cosa? ¿Veis? Sí. Y también puedes hacer esto. Yo le hago una copia. Pero también puedes así. Vamos de nuevo. Le voy a enseñar unos cuantos ejercicios. Primero este limpias este. Aquí. Y también así de. Y te voy a enseñar la media luna, que es igual a la primera, con una sola mano. Es con una mano.